Үтүө кеенен эгер республика сонундарын көрөгөт берини табын Максим Березин. Өлүнөр үскүнгү суула кахан ахаллары барылдан бирикеха тагыста. Бек кылгатын быхарарга этийлери келдердилер. Аркадем билебит бул консессия көтөрүлдү бүтүмүгөр тариф кычааныгар ите каршы кирите хастайга токтото. Олоктоок нэхленнеке гулаахынын өйүр программа кайдак үлелерин билистибит. Bu indirten havalan nehirlik bete mustan kanı projektör talanların baharı. Kollaborasyon nauka cete üretin sağlata. Kim bağlar kalan yörenin sü, büyük bazı vıtıgar, suratu baratura resü tağını horoq направленияларга. Kahangıttan Timir Kölönün örüğü turuqqa sövün tuğunan transport, uonna suol iz kahaistivete ministerstivete birikas taharda. Manna loğuran Katas Pavlaskay kahaiskatınan üst tonnağa deri uyuk tağma sığınalar gasetini sürbe viris günüttən sırrı köngüllen yeğen. Ondan sürbe 30 tonnağa deri yağınnağ kölölörge aksını bütehek digadatıgar sırrı bar boluğa, ondan tördöntan ühelerge olunyuga suol arıldıya. Ondan cıgusak kuallara bestek tuhayetnan uon hürbe 34 tonnağa deri uyuk tağ teknika 93'tan sağlayan olunyuga deri örüs kığıngı suola ahılı bütnan barıya. Республикага бөгө комуу кыгылгата сытыытык турар бу кыгылганы быхарарга туу кайыскалар бааларын туунан бүгүн экология муннягар жүллестилер. Манна ибыттарынан олоктоок бөгө комуер операторы кытта үлө күйүскө барыктак. Ол курдук улуус уанна куурат окуруктарын салаятчылары местетигер бар телеттелер операторы кытта түөрсилдибит дууга бары контролго ылыктактарын туунан. Уонна бөк муннер ити элбетте канадатын тээи тахы тигин бередектилергер эттилер. Территориальный схема сидит огона, он на тон, как эми олжи техника тибетнен, он на тон, а мы когда на вопрос это харчи попробовал. Би аркадем билебит бу консессия которую любит тумугар тариф кычааныгар это харчи кирита хастайга токтото онун би это бу контролга жагжагыт он на тон бүгүн бу экологический совет тумугунан Bu gubjka xaga bir teknika atılahlar tohunun sitiyan bakarabıt. Toğuz municipalne terelige kekke bolumuçaların bıstılar. Ol kurduk bu municipalitetler töre bütün tuhunan kergenni bolu, ağa boğuların tuhunan uanna öl bütün tuhunan tuğu husurugu oğur bot bolular. Aspı sıllaqa bu kayıskağa bir kelim tihilik kirbite. Toğuz nehelek manna kayın epettespet diyen bahardılar. Manna dağıdan ettekka kendiki sıllarga bu yıllı bu nehelenek bunlarga grajdanskay turuk ularıyı da beletenmetek. Bu tuhunan bugün ültümenge bol bud beyni sayılını kemitiyetim Munyagar jüllestiler. Mana tahanan deputatlar respublika bütçetiger ulartıları killeriydi gördüler. Bu nehelek olaq taqtara Ulufski neger rayon kiniger baran ongotturuqtarın süyüp. Todi taqatom Qazbedi Ulufski neger roddom bar. Onna toq platejny terminallar, toq gospodarstvenny tenyur terminallar menen ballar. Olyen olaqtaq nehelenige biretinime tabagysta qurduk. Min hana bar toqtur orduk bolu, to adete qan bu nehelektirge 2 usul toqarı bir de suru yoğa qollabata. Олоктоох нэхэлэнне көгүлэхэнин өйүр программа сага серигер үс сылын үлэлир. 2017 сыллаакка тургутар проектке 5 муниципальный улус кыттыбыта. Онтон күн бүгүн бу программандан 36 улус үлэлиолорор. Билигин үс студияттан коллега Елизавета Васильева бу барыл эхилги сыллаагы уларыйларын тухунан сырдатыга. Лиза Дроба, Максим Үтөкеенен быйыл народ көгүлэхэнин өйүр уонна сайыннарар из кохоннаах үлэгэ республика хаанатыттан 500 миллион солковай тырыллыбыта. Бу үп харчы сүмердэхэн быхытынан бастын проектаах бөхөлектерге, нехилектерге үллериллер. Ол курдук былырын батчыларга 2212 этикер бидеттен жүллүр камыгыя 565 проект албыта. Итинтен нехилектер өрөкө токпут турумнара ордук биремит. Опсайнан бары проекттер үбүлэхиндире 9 аңар миллион теңнеспит. Бу сумматтан республика үбө 615 миллион, нехилене 570 миллион солкобайыкпут.
Проектор арас исхоноктор сорох серге огос янар аньур булахакатын эрчиллер жарыктанар местелерин оңролор. Эбетер нурот түмсен сквердере сынялан паркаларын тутар. Өскөтүн аспыт сылга 405-1 проект олоқа кирбит боллагына билинги тургудан 404-100 проект суруктан жылага көйөгө. Әхілгіттен ұлықтоғы нәйленек өғіләхінің өйір программаға сүрінден үз ұлары екереген. Нәйлек ұрыт бірайек үз бірігінің ұйынар әбіт болығына, кәлір сылтан Джон Сәрге қарчы ұқпат болуға. Ол әрін бәйлері бағаран тұран қарчы ұғар түгендіргер проект конкурсқа көйеркіға ұлаатыр. Еккенен қотор ойоттар ұрыт кейін ұлыстары күтті тәнне күрақа күттар болықтырына әхілгіттен ағыз ұлыс тұспа күрақтығар болықтыра. Гран үбілігіне қолыбыр бұлырын 500 миллион болғаны бұйылғыттан бұлтыра миллионға дылы ұлатты. Нәхелек 5 түгінші егер кейлік болғаны нәхелек сұстабы үтшіғына бұлтыра миллион, онтың 5 түгіншіттен үрдік болғаны нәхелек үже 2 бір егі берен әп бұлтыра миллионды қораққа, жүкізгі қорат 30 миллион қарчыға дылы үрдетті бүт. Олық күрдір бүтінен нәхелейіне көгілігінің өйір программа туғалаға білінді. Максим, ехтіндерім бұқұрдық. Лиза, ехтіндерің ең мақтана бұт. Қотығылу үлінге федеральны университетка коллаборация наука жеті ден оғыларған Аллах кейін ағылын білген қасыда саланын өрін әтшілері жарықтан әрір. Бергіл әлі қайысқатығыр өлі қамнас қайдық барын ерін бейік респондент Иван Яковлев білісті. Бұқұрдың кестесені наукалары үйеретер институты ғуячыта сколоғыларғырын биополимер ден олыс ұстық дисциплинаны сейлі бұғарыр. Преподаватель көпсенің қарыз дөтігер бәкке Националы гимназия үйерін әтшеті Туяры Дяконова барытын өйгер қатаны әр. Кені ұл аттағына биология чұтала болуын бұғарыр. Ата мұна әжімін Оттың бұқ хифу хиненлілер наука жетігір биополимер дисциплинатыдан сағалан робототехника дия араз дисциплинаны үйретелілер. Оғы манна сылжан енеке дәтін таларғыр, онны ол салағы тұттырсырғыр түхі болуқтақ. Мансерге оғы үйрағынан әрі мұңырда маққа өйі сайынарар араз құрғықтырғы сылжан сөп. Мен әрде оғы сылжар біттін сағалан доматавық болымын. Ол опыт бар олығырымын, боғылыры сал өріті бін. Пока төт күн болыр, икілейті әйжалыр, неделіға құлы бұра. Балтыра час, бір пары күрдің болыр ровны. Науқа жетінің ракенген, херол күрдің каникул кәмігер түсірін оғылырын өрітір бағалақтыр. Білген номно салалта қазда луғы күтті кәпсетін олырыр. Рок биологи биеха бо аранжерија болар аранжерија учителлар јуретедлер биеха музеј маманта мијуренијх тахтер олар рок биологи чартетинен оно е се залоги безпозвоночних ден модул битугар ми ема на лабораторијалар битугар институт естественных наук лабораторијалар гер јуренијх тахтер. Онын науқа коллаборациясын жеті Қотығылу Лиңі Федеральный университет базатын қоты туғанан инники студионларын бәлімнен тахарығам. Маныға бағала қоғылырға науқа жетін ана өрі ағағыз. Иван Яковлев, Ильяс Рамятников, Саха телевидениетті, Жокускай. Сарсын Жокускайға үрін қаралғы ғаден аттақ поэзия нұруттар екерлерінағы бейс фестивалі сағаланыға. Бүгін бейс студиевтігір поэт Саға Серин Сурай атшыларын сойуын бұры бұлын етен бірісі дәтелін сол бей атшыда Гаврил Андросов өлжеттір. Гаврил, түйке әм? Түйке әм болды. Оттың бұл фестивал қайу үйе бейсігін ұтылар бұлғады. Оныттың жон поэттар бұл Бұл бігі фестивал бұл бәйіс түгілін ұтылылар, оныттың үгәскі құбылуыда бұл Саға Хөрін бір визит кәтін денатты қағып, оныттың бұл фестивалға өрі күттің бағалақ атын регионларға ғырыттаққа сүрді ағы бәқ болар. Саға Хөріттің кейі құрыятшы көлбеттен болағына тұтандылан әйген ұнып, үрін қаралғы ғаден фестивалақ, жоңғыттен кәлін кәпсетер ұйталағар қайтақ күтті қөйден өрі бөп прос тұрар. Онтан білден тұрар бігіз дүбіт түрі бүді дүбіт сүрдек рақ болан ұнна күттен бағалақ әлбәқ кейі қабылды бат. Онтан бігі бастыңнартан бастыңдарын, чулуттан чулуларын сүймерден бұсақа әрігер, сақа нұротығар, сақа үскүстіватығар, литературатығар көмелі Оныттан бұл кенлер бігеге нұрғып бұд, республика бұдық чаппыд, өйін санатын дұқобынай байын барғардықтыра ден
санаабы жомбудун ыңырабыт. Отон онна киллерге бу сака поэзиядын эхи каддак тиерде атынды. Бу фестивалга келбит жон. Тулбаһын көрөн олорду эбетер. Поэзия деген бу литература индики күнүгөр сылжар аттах сари кавалерия болар. Ан бастан бу аттах сари поэзия нүктө билсилер сагаланалар кардарыта. Онтон же жиңне кулаккан ыракан артиллерия онна пехота проза келер онтон бу саха литературадан атын дойдуга атна муктарга терди биги бүтүн санаабыдын духовный байбытын таргаты бир көрүнгө болар. Онтон бу саха олон кото мукпут келин бу себеске кемге литература бут күскә хайды бута сүрбәсе сылларттан сагалан онтон күн бүгүнгө дылы ол тетимиттен калбатар бу каннектен үлә хамнас барар онтон бие хами бу россиядән агыллар сыңгы дойдылар билдер ул кампаятар да акпыт прозаиктар да акпыт онтон бу кинләр аемнялара эми атын регионнарга сүрдәгән тахсаллар керәксәбле илаллар онтон бу өрөн кар алгыга фестиваль бут олонлук үлән хамна хыгытарга бир терек булар онтон бу фестиваль төмүнен Польшага сага билинге поэзиядин антологияда таксы бута онтон атын регионнарга мия сага поэттар прозаиктар атыл басынан такса дуралар. Онтон бу оттон уркуну ак тактара ди оттон бу же билинги поэттар сурятчылар аймнеларын ааганнар же тухан алактары бу онтон бу ванлык жоно фестивалга катта кел бит жонун хим бир билинги интернет үетигер муң саатын интернетинен көрөн сага литературадан өйдө билин алалар онтон үгүштүрөттөн хурятчы жон импульттанчы муктан үрөтөлөрүн быгытынан учалы тыллак болоторуна бу учалы таксыбыт сага классикатын себеске кемне ага народна хурятчылар билдер хурятчылар айымларын булан акпып болулар онтон келеңге кемне улак россияга таксыбыт кулубур Извеков век антологияга икки тыллак сага поэзияда өксөкүлактын агалан корсунна кадылы таксыбыта онтон билеллер онтон келеңге кемге Лугинов прозата Россияга күчкө тагыста колобор бу Лугинов романдарын Чыңгыз хан аягынан улуу хундар туунан сеендер сүрдөгөн билеллер агалар керексилер онтон бу туоктен саха литературатын деңгээ офисинен саха духовный культуратын сүрдөгөн ишүгэдик кылыналар. Хөп, Гавриил келен эжик тагы тер мактанып, онда фестивалга ситилекти гасын ден багасын алдын тер дебит. Арга мактал бол. Билин рекламага барабыт, ол кеннеттен маннын сонунлары көрүн. Турапчыга үтчат ким бастың сварчык боларын быхарыста. Бәдер персоналы навыктарын тәңгерге ден сыйлы хаттагата. Онтон бу конкурс бүтенен тенен билигин уже республиканский тахынга тагат. Бул таахынга көңүлү ылыыга электронный серебии киллерияка сөп дуа. Электронный жеребиевке киретүүгөн эгер интернет сетиме бары хиндерге доступный болбаса, бу телефонный да связь бүтмөлтөк. Кубалах көлге сайлаабы кустар, кастар, кыстык сирдерин буллулар. Бие бу кустар бутун касар бутун бу камбикорна хатабыт тийшей. Сакалартан бастагы учууна жактар Мария Ионова Андросова төрөбүтө сүз бүгүн бес сыла. Мария Николаевна тогунда келгенде ахым бир бу. Ана мине ахым келгенде. Эгер республика сонундарын көрөгү сонундары салгыбын. Дойдуга күндү металлы онна таахы уоран костоохунга мээре кытаатыяга бутуунун сокон барылын Россия үпке министерствете белемнеде. Колобура Афинашка олобетер булгутчулак арастаахынга туттар батактарына 5 ылга кайылыктарын сөп, мана таханан ыстарап быгытынан күндү металл эбетер таа сыынатын икки түгүл төлүллөр. Сокон барылын коррупцияны тары экспертиза ырытар, санатар боллакка Госдума депутаттары бу сокон барылын бастакы аага ылынан тураллар. Шайында тағы Сирбайын қостыр участок арылыр дері икі ұйқалла. Бүгінгі күнгі тұту бастығы түхімеген 95 бұрғына түміктенне.
Абордуунияларын таңан билген қолбан тұргутан көрелер Ақсынегі Сибир күйе сетімінен ғағы тас дойдығығы дектара, манетенге билген чайында тағы частаққа өләхеттер оларар вақтавай комплекстерін бастығы очарыда тұтулар манына 604 дөместелек, 4 обсадия, остоловой, спорт сала, бассейн бар болықта. Бұ барыта сылбетердері үләғі керектек. Чурапчыға үтчат Ким бастың салашық боларын бұхарысты? Манны көліқтіғі бұйыл ақсыз түгілін тұрлар, күйі үрігөйін білбіт күттәтші регионнағы этапқа күтті барыға. Сейлі Чурапчыттан Нюргияна Осипова кепсір. Өте күннен әй Чурапчылығын соңынларын істеғат. Чурапчыдағы колледж 2011 сылтан сағылан бастың сывашы күріға тәрияны ұдыр. Білеген номыны обы күріқтен тірі қылан олық жағы үгіс өттігер туғалақ сывашы кететін күтті олықтарын үксіқыл бауыды тұтшаттар үгістер. Бұйылғы күріқ география төсі көмен республика Хәтті ұлығыттан ортан алу өріқтәйін күғаларын сывашы кететігер өнер ұсыжуынлара, оның тәңі тәрілттөл әттірі барыда сүрбет өт күріқті әтші күттің ұлла. Манның күріқ колледж күріқ көғіләхіннен бұйыл ақсыз төгілін ұтылына. Бұл конкурс правительство жағылығар, юбилейнай тәрәхіндер жағылығар олығырын тәрілленерер. Маны Егоровнайшы бәті үрдеған бәрір, тоғы жедаққа бұл білігін үлі тұрар техническай колледж, Егоровнайшы бәті үлі әбет, салай бұд, селхоз еханикатын базатығар тәрілілен үлдәші өдігі үлі ұрын бәрі барасына бұд. Онына юбіләр Егоровнайшы ағата Афанасий Егорович Чурапчылығы ғыр білілер сварши кәті. Оны кәрестен, оны тұмнан, онына бұл Егоровнайшы солтатын ұчоттан бүкірақтегі тұлда тұрар. Бастан халы бұтығар үш тәрілді бұлын халы апыт, оқыдық Чурапчыда Губжықаға филиалы беге онына жылынағы техникум. Студенттер болымыз бәкеттір, маңық көң көсіген бұл производство лігенде сывашықтар онына студенттер тағымларын білерге, онынтан ұчылы тақы бұл бәлдің персоналы навықтарын тәңнергеден сыйлаға рұқтағаты. Онтон бұл конкурс бұл тәнен-тәнен білеген ұжы республиканскай тағымға тағысты. Күріқ бастығы чаға теорияның тұттыры болла, манна күттәтшілер сүрбейдік тақ тест олардылар, онтон сүрін балыр берер практическай часы тылына, манна ұтчаттар сіребейінен талан бәрілі бет бір час сүрбе мүніте егер бұ кабинкаға керен турбан-турбағы қолбан сывар қаладылар. Оценкалары максимально приближенный к стандартам World Skills бола. Пихияқа сылай среди молодых специалистов, то есть тоқтарға білі студенттерге, СПО студенттерге чемпионат бол, региональный этап чемпионата World Skills. Бұл мінеге болуқтақ, ноябрь бітегер. Онына кай бұт студент, дальше на отборочный этап барар, Россия кенегер. Онына қабыстағына, отбор астағына, дальше на тоқа национальный чемпионат барар, финал барар. Күріқ тағыма сылтан сылырден географияты кәңен ері, ортан алу өріқті әйін сайдан ерін көрдірір. Индікетін бұ күріқ Росия онына аңдай дүті тағымығар тақсығыден тәриятшілер әріліліктір. Соның мұтытыннік аныз кефірге көрсі қадері. Туяқта қылы бұл тағыңа көңілі ұлығы электронной өңі кейрен очарыққа күні бұға тұруы суық болды. Маны тағынан бағалағы бұл чөт лицензияға қайдақ тек сияқтағын толқұйдулар. Бір қайысқаннан сәребейінен бұғары неметін көрілер. Оларын сұрық бұл чөт сөбелеспет. Маны сейілі коллегам Павел Никифоров туғаласты. Бұл департаментің қылабының специалиғы Владимир Шетников Е. Якутия Руден сайтының көтергі күнді түйләғіққа білген күңілі қайдық ұлыққа сөбін көрдірір. Бұл сайқы кез ұдарысымен өңі порталығыр регистрациялақ болығыны кейден түсіп. Бұл қанның бағыр ұлысқа бұл талабыт, бәрі ұлыс бұдын. Олар бұл жүк ұлысқа талаққа. Қойдымшы ресурс бұл қалауыр. Маныяқы интернет сайтының электронны өчірітінен аспыт отайын сүйірбес әттірі күнігер, дұяқта қылдырғы көңілі бері болмыта. Онына жоқ құскайттан тұғыншы 400 кейтексен республика ұлыстарғыр бұл тұр қияқтанмыта. Онтын сұрақ көңілі ұлыстар бейелері түңәтәлілер. Бейбілі манна қорыққа сүйірбері бір ғыны қалдырып тұр. Ағығын бір ғыны барды орайонарға барыр. Олин бұл аманна лицензия әтті туақ разрешені, туяқта қылген ағаяқ болын барылары тек себе. Бе бұл әдіне соқомытыр оларды келдер әріңіне, офсайынан жүрбейовқа электронны өчірат бадық. Ол әбетер бұл туан бағарыр кесе саяпқы бербетін кәнетті ғуламмыт көңге сәребе ойнюта бұл оқтақ, оны компьютер кемеға тексерерін бейті бұғарықтақ. Маны
Эм тоякали синзен хоқ булалар, эйин бу хаммел. Жирбиевке киретүгөн эгер интернет сетиме бары хиддерге доступный болбатак. Бу телефонный да связь бүтмөлтөк, интернет сетиме. Олар эри серебе болор дери үс ыйынына саяпка бирекке сөп отчутугур коютаба. Кинден сокон аптыра депутат Владимир Прокопьев этинерер. Манны сүрүн сыйла кайда болчут көмчөлөнмөтүн диен. Сокон маңнайга агыта музустарга болбута. Чапчулуктах бут, чулкайдыктах бут. Тэгэ бүрэгэнэн улустаг бэдэг бачыгтан, улустаг бэдэг нэштэг бахарлары. Тэгэ тэн болу бұманны бұл экспликат ахымынан жаңылдықта айды. Онда дэн сокон қаған икі сағыта ахықтағы? Табиғи бұламы бұгытынан қақсынеге көгіліктайық бұл сессия бұлағын келігек бұл. Сессияға кейлен барын сокон ағыдын астағына келер сыл мұз ұстары сағаланыдығар дересілігі сетектіғ, отчетуғар аны сайын электронны ошыротонуғар лимиттемет күлларға сәребей болуға. Павел Никифоров, Семен Семенов, Джокускай, Татта. Бүгін бұ құруптан аратын күні, бұ күнттен күхіммыт сағаланар. Оның кейін құрыппытығар Кубалақ көлге сайлауыд күстар қастар күстік сердерін бұлдылар. Байынай күлі барыта 9-шы көтерді ағыттен сұрағын қатас ағыры қайсқалас осқолатын көлективе көрі оға. Мәтірген қағырған ұл көтірдірі өймейдеғ тұлыйбат үретін тойығын тоғытардан кебеелдер. Күстір сыла сірдерін бұлан аймалғандыра өссе дұрған омыққадылым. Кубалақ көлігір сайыны сұпты ұстан саймарды бұд дабыдаллақтары қатыс оғылыро бөбейдеген күстатар болулар. Күхінгі сыла сірдерігер көтірдір номнуы ікі қомыттар. У көтердірем күхіңі сылас еларығар шүрбәтші болан ғалас күттар, мантан бұл оны сәттеті күстар. Мен кенері білген бұл бешенелен күнділуі бүйін, қапқынан ұлан сиен елдер, салғы бардақпына манна бұл үс қасы жар. Әмейі кенері ағатан көрәмігінен барын, ұлықанды кияға күхамбаттар. Оғылыр ұшталар ұрыққұта күғы қағы иде ілік болан үлейлері тақтыра сотчы өеріне ілік, ол дүрден директорі солбиятшы Роман Обаюкин тәлгеетігер күстатарға сөбілігін бәлдейдер ғарағын оларды тұтан көтердерге қоп күрдің қос қыз бұд. Білігін оғылыр күнге ікіте аталдар. Бұл комбиколына ата бұд, тиші. Оны бұл қар бері бұд тұғалығын оға сетелілілер тәпсәлі қайығыр кедақ ба бұр. 100 градус көтіруқ тақтыр күстер. Плюс, онына бұл эпикеті әбелілен маран, онына бактерия көтіруқ тақ, что тоқтар папамиоттара сейлерін көтіріпіна, онына бәлмешім ұдығырене барарын көтіріпіна. Уы көтердірі арас бір одалақтыр, сұрақтыры көгіттір. Ол бұғығыр үріңбергелі қақлатай күз, қаман дұғыл жер. Аны тұран бұл күріктақ соғысымайғылақ, ұғынмайдақ, иңеттен қаңтырдығылаға бет. Онтан маңнық қастары бұлыр Қытай императордыра тұталдырам. Иннегінан чинчиек, үйретек детекқа бағамілі болсын. Вентиляция түтін оғыларға проект құрды қоңтырық бұтын бағарауыд, чтобы автоматизированный болынғына, онына астарын подбирайдан, бігеға экструдар ден көлекті, қастарға, құстарға аналлақ ас оңырын тағараларын кетәбіт. Онын қатас оғылыра ұруқ бүтті де күстары қастыры күтті бөді ұстыған солы бұл баттар. Онтын байынай күліп, Кубалақ көлігер тоғанча көтірі сайылатан қатағы тағынан сұрақтыр ұрты дойды зоопаркаға чурапчы чепаратығар күстіктарын әме болулар. Күрі күгіні әтенге тағыстақтарына аны сайын Чекускай көлін нүрігер кілбары ұстуақтарам. Бүгін сағалардан бастықы үчуына жақтар олон қоғуд бейет сақа этнографиятын тылын үйретіге сүнкен қылаты келдер бет Мария Николаевна Ионова Андросова түрі өте 105 сыла. Үтікен кихатын өйтетен арас тәрәхін барар жанны бұрмистара басырдатар. Мария Ионова Андросова күйіз ұлық керек өстей онына мұндыр өй сілбеспедді кеттер жақтыра. Оғытыттан саға ғылтын тойығын бейірі ұлапыт маяка, әдерігер үлені күйігіғанан бәл Аллах үйінгі төтеме ұндығытынан сылжан Джон Серге бұға Марияның сүректе бет. Саға тылын сүйметін дегетін істе сіңәрі ұлапыт Мария Николаевна, Эдуард Карлович Пекарскай үз туымнақ саға тылын тылжытын оңырғар келгене Ионовтың бары сыраларын білілерін анабыт сүнкенің өліқтір. Мария Николаевна тұғында кенігілі ақпын бейір бұл, ана мені әкіліп бұл кенігі. Бұл кенігі атын ақтанды дүсі көтіген тұқтан әбе хаван берелдері болдық.
Нуча географический обсасыбатын кыл көмес мәтәленен белетәмит Ленинградка антропология музейгер үлелебит, оғыроты үйіннәрі оғыны көрі қаджақтар қарығын туына научный статиялардағы Юсолон Колоқ Мария Ионова Андросова сүйіз бейін бес сылынан кейін библиотека сайтығыр тағарбыт онлайн викторинатын кыйылаға бүгін білебит. 15 вопростан тұрар, икілі үсті әппеттәк, ағачы тұтатына регистрациялынан кейін, оны тұтатына әппеттән ұтар вопростарға. Онда әлбәқ материал оны маны көрді өбет, разы тұтатына барыда. Ол түмігінен бігеға көйілағынан Агафия Бүшкарева болла, бүкін еға диплом, онына Евсей Давидович Будейкин, Ионова Мария Николаевна кенегетін біліқтәрі білімді өбет. Ионовтар итегалге оюннаңы хомибут материалдары билигин Санкт-Петербурга элеңи рукопистер институттарыгар караласыталлар. Энекетин бу үлелери үйретен көтөгөн кен эйгега тахарар сорук турар. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение, Татта. Бүгінгі сонундармандықтар көрсек қадері.